kita akan menggunakan kapal lari dari tsunami. Wow, sangat bagus. Baru pertama kali aku lihat ini. Ada yang kapal yang bagus, ada yang jelek, tapi ada yang bagus. Tapi kapalku masih jelek tuh kan? Kapalku masih jelek. Mari kita lihat. Alamak, tsunami super lari. Untung aja. Jadi gitu ya. Kita harus menggunakan kapal lari dari tsunami. Oke, kita lihat lagi. Mana lagi? Klaim hadiah. Aku rasa kayaknya kita kesini. Toko gelombang ini apa? Terus itu kayak mana? Udah level up, level 3. Kita boleh pakai ini kah? Gak boleh. Gak bisa kan? Gak bisa. Ya gak apa. Aja ya. Alamak. Untung aja nggak kena. Oke. Jadi kita bisa ke situ, tapi kita butuh kecepatan cepat ya. Terus kecepatannya bagus. Tidak. Nice. Kapal baru dibuka. Apa kapalnya? Aku mendapatkan kayak. Kapal kayak. Jalurnya apa? Ini kayak aura gitu. Langsung aja. Menambahkan kecepatanku 2 ditambah 2 ditambah 2 gitu. Jadi 240 lebih. Oh my god. Kita lanjut. Alamak. Tunggu. Tunggu. Jangan dulu ya. Nah, udah. Ayo, kita akan ke sana. Jangan sampai kita kena tsunami. Hampir. Langsung aja, ayo. Lagi menuju ke situ. Apakah kita bisa melewati di situ? Coba lihat ya. Kita tunggu tsunami-nya pergi dulu baru kita masuk ke situ. Tunggu tsunami normal ya. Tunggu. Nah, ayo. Apakah kita bisa ke situ? Please. Bisa. Hampir. Tsunami super. Langsung ayo. Ayo lagi. Menuju ke situ. Kayaknya aku bisa melewatinya, tapi harus cepet gitu ya. Mumpung gak ada tsunami kita ke sini. Nah, kita tunggu lagi kah? Yaudah, sampai 16 kemenangan aja. Kembali. Kapal baru dibuka. Wah. Coba kita pakai kapal apa? Aku pakai kapal ini. Apa ya namanya? Kapal kecil. Kapal kecil. Kita mendapatkan kapal kecil ya. Tunggu, kita lewat. Kita tunggu tsunami super itu. Nah, ini dia tsunami super. Kan betul. Loh, ada lebih besar lagi. Lah. Kirain nggak kena, ternyata kena. Aduh, siapa juga yang spawn kayak gituan. Jadi gak apa-apa. Ayo, sebelum tsunami-nya datang. Itu tsunami-nya sudah deket. Oke, ayo. Cepet. Oke, kita tunggu di sini. Tsunami supernya datang. Dan
Oke, langsung aja, langsung aja. Oke, kita lihat apakah aku bisa melewati tsunami super. Bisa. Hati-hati. Ayo. Ada tsunami apa itu? Kayak lebih besar ya. Oh, itu tsunami biasa, bukan tsunami super. Tsunami super di belakang. Tsunami normal ya. Tsunami super. Ya, kita langsung aja lewatin. Sebelum ada tsunami super. Nah, itu dia tsunami super datang. Ayo, please. Oh. Aku udah level 13. Oke lah, lumayan. Aku udah level 13. Dan kecepatanku 1K. Apa tuh? 42 kemenangan. Apa nih? Tsunami lava. Tsunami lava. Siapa? Kok kita gak bisa? Kok bisa? Gak bisa ya. Bentar. Kok gak bisa? Langsung. Sebelum tsunami supernya datang, atau enggak tsunami lava, atau apakah yang lebih besar? Apa itu? Merah-merah. Kayaknya ada sesuatu yang sangat berbahaya kayaknya. Tsunami besar datang. Siapa itu? Siapa nih? Tsunami normal. Tapi panjang tsunami ini. Dan ada tsunami super datang. Tsunami kayak lebih besar. Hati-hati. Di stop kan? GG B. Siapa tadi yang stopkan tsunami tadi? Siapa tadi? Mantap weh. Kesempatan untuk kita menuju ke situ. Ayo lagi. Ayo. 60 detik lagi. Ayo. 60 detik berarti 1 menit. 1 menit di stopkan. Ayo. Cepet sebelum tsunami-nya datang. Alamak, jauh betul. Gak apa-apa lah. Ayo. Semoga bisa ke situ. Aku udah level 17. Terus sampai kita ke situ. Alamak, ada tsunami. Aduh. Cepet. Hampir ya. Ya, langsung aja kita kembali aja dengan 2K atau 2000 kemenangan. Kapal baru dibuka. Dan kita lihat. Aku sudah mendapatkan kapal yang besar. Kita aja lihat kapal apa ya. Kapal tuk ya. Dan tanpa basa-basi kita ke situ. Kecepatan kita juga meningkat dan juga level kita meningkat juga tuh. Wah, GG. Mantap. Dan ada tsunami. Tsunami lava.
Langsung aja. Gas. Ayo. Oh, kita harus itu ke rabbit ya. Katanya kalau rabbit mau memaksimalkan. Tidak, kita akan kelahiran kembali. Oke. Langsung aja. Apakah ya kecepatanku lambat sih, tapi gak apa. Tunggu dulu. Kita kayak gini aja, gini. Nah, kita jalan-jalan. Ayo. Terus drama menit apa aja. Kayak kita belum bisa deh. Kita harus sampai kecepatan kita cepat gitu. Nah, ini kecepatan kita. Baru saja rabbit, tapi kecepatan kita langsung meningkat ya. Kalau kita rabbit, mantap ya. Oke. Langsung aja. Oh, ada tsunami lagi. Tsunami super datang. Kita harus lari. Nah, kita pergi. Tsunami supernya di belakang. Nah, ini dia. Oh. Ada tsunami yang lebih besar. Langsung aja. Ayo. Oke, aku udah level 28. Ultra tsunami. Ada ultra tsunami lagi. Oke, kita tunggu aja. Oke, langsung aja. Oke, aku sudah kecepatan yang 7.000. 7 kali. Ayo, bisa. Oke, kita lihat. Oke, kita lewatin. Nah, langsung aja. Gas. Oke, aku udah level 33. Sambil lomba datang. Hampir. Tunggu dulu tsunami supernya lewat. Kecepatanku 9,9400. Ada ultra tsunami lagi. Oke, langsung aja. Ya, kita mentok 10.000 kecepatan. Astagfirullahaladzim. Tiba-tiba kesal. Sangat tidak bagus. Aduh. Untung aja aku balik. Kalau enggak, sampai aku ke spawn lagi nanti. Tiba-tiba ada di spawn tsunami. Memang di situ guys, di spawnnya. Kita harus untuk kecepatan yang sangat cepat sekali. Islah. Jangan spawn. Astagfirullahaladzim. Bisa dong. Rabbit gratis lebih baik selama setelah sampai sejauh ini. Ada treadmill gratis. Ayo, kita akan latihan dulu sebelum kita menuju ke situ. Treadmill gratis ya. Oke, kita tunggu dulu sampai kita kecepatan kita lebih cepat lah gitu. Oke, sampai level 50 lah.
Oke, tunggu. Oke. Ayo. Cepat betul ya. Levelnya naik, meningkat ini. Oke, bentar lagi. Wah, cepat betul ya. Langsung level 49. Habis itu langsung 50 ini kayaknya. Dan selesai. Dan sudah. Udah, oke. Tunggu tsunami supernya. Langsung aja lah. Alamak. Gak bisa, gak sempet aku. Bentar ya. Nah, ini bisa nih. Langsung saja. Oke. Kita sudah sampai sini. Dan ada tsunami yang sangat besar lagi ya guys. Ada ultra tsunami. Waduh. Ada tsunami lava. Ultra tsunami. Iya, langsung aja. Langsung saja. Ayo. Langsung aja kita lihat. Kita klaim hadiahnya ya. Itulah, klaim aja. 5.000, 10.000 kecepatan. Perikatan. Bisa kah? Oh, bisa. Bisa. Nah. Ultra tsunami datang lagi. Sikat. Ayo. Kita harus lewati. Kita bisa lewatin kayaknya. Kan bisa, ada aku bilang bisa. Hampir. Tapi kayaknya di situ ada lagi deh. Ya dah, kita langsung aja kembali dengan 131.100 kemenangan. Atau kita lanjut nih. Kembali. Yo, kapal baru dibuka. Dan kita rabbit. Mantap. Yo. Kecepatanku sudah. GG. Aku sudah level 60 udah kerasa ya. Dan terkait aduh kecepatan itu. Jadi kita treadmill dulu lah. Tadi sekali doang. Butuh 5 kelahiran kembali. Tenang. Kita akan treadmill dulu sebelum kita menuju ke situ. Sekarang kita pakai apa nih? Aduh. Kita sudah menggunakan kapal bajak laut. Aku sudah berada di mitik, kapal mitik ya. Gak kapal langka lagi, rare lah. Mitik ya sekarang aku. Ayo bisa. Kita akan menuju ke rabbit selanjutnya. Nice. Langsung kita rabbit lagi. 3, 2, 1.
Oh, langsung bukan kapal bajak laut. Saya akan lawan. Oh, dengan kecepatan yang sangat-sangat cepat sekali. Dengan rabbit ya. Kalau kalian mau cepat harus rabbit ya. Oh, kapal bajak laut. Yang menerjang ke sini. Yo, kita. Alamak, ada tsunami super. Oh, duh. Ya bisa. Nice, langsung aja. Gas. Oke. Kita tunggu dulu. Iya, singkat aja langsung. Astaga. Kita mau lihat sini. Nah, kan gini bagus. Tunggu dulu gak sih? Nah, bisa gak ya? Bisa. Untung aja. Oke, kita menuju ke situ dan sampai kita. Oh, ada kapal yang mega sekali. Aktifkan Mipon. Halo Kenzo. Waduh, cepet betul ya. Langsung saja. Oh, kapal Kenzo bagus sekali ya, tapi lebih besar aku ya kapalnya. Aduh, malah balik mana. Tunggu dulu. Gue lewatin tsunami super dulu kan. Langsung saja. Aduh. Malah sangkut man. Oke, kita bisa lewat. Itu kan bisa. Oh, kita bisa lewati tsunami dengan mudah. Udahlah, aku udah capek sekali. Sampai sini saja guys. Nanti kita lanjut. Sampai jumpa lagi. Bye bye.